D'Schell! Oh Mamm, 4 Auer an der Nuecht, do schellt dach kee bei mir! Ween ass do? Pompchen! Ma dat doten ass dach eng Frechheet! Ma ech looss och net de Geck mat mir maachen! So, wat soll dat do? Madame Petry, maacht wann d'Schliff d'Dier op, 't ass en Noutfall! Wat gelift? Kënnt Dir Iech dann ausweisen? Tatsächlech? CGDIS, Oh Mamm, ech maachen op! Ma da loosst mech dach lass, ech kann dach eleng goen! Geet et dann elo mat dir? Oh, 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 Tatta Lucie, du hei! So, a wéi gesäis du dann eraus? Mee wat ass dann nëmme geschitt? Flamen! Iwwerall Flamen an a meterhéijen Damp! Feier am ganzen Haus! Louter Schnapsbrennerei! Huet jo eemol missen esou kommen! E Brand. D'Madame huet eis déi Adress hei ginn. Dir sidd jo d'Madame Sarah Petry. Ärer Tatta ass gottseidank näischt passéiert. Si ass allerdéngs liicht duercherneen. Si war zum Zäitpunkt, wou d'Feier ausgebrach war, guer net am Haus. Déi aner Persoune sinn all zur Kontroll an d'Klinik komm. Ech misst Är Tatta mat an d'Geriatrie huelen, wa si net kann hei bleiwen. D'Kaz, d'Kaz war fort. Ech hu jo awer de Fritzi misse siche goen. A wéi ech erëmkomm sinn, do huet et iwwerall geflaamt. An d'Police am Haus a Pompjeeën an oh. Jo, a wat soll ech dann elo mat hir? Ah, Är Tatta huet eis verséchert, dass si kann hei bleiwen, hä? Et deet mir leed, awer ech muss zeréck. Wann dat net geet, jo, da muss si halt erëm mathuelen. Ech weess net. Mech hëlt kee mat. Ma so emol, ech bleiwen dach hei. So, hues du se nach all, hä? Ech, ech loosse mech net an en Altersheem ofschleefen, hues de dat héieren? Oh mei, oh mei, mee da beroueg dech dach emol. Jo, da bleift se eben elo mol hei. Mee, mäi Gott, wéi kann dann nëmme sou eppes passéieren? Dat ass nach guer net gekläert. Ass dat dann elo kloer? Haalt Dir si hei? Ech muss erëm zréck. Wann Dir nach Froe sollt hunn, da mellt Iech op dëser Nummer. Do kritt Dir déi néideg Informatiounen, wou déi aner Persounen hibruecht gi sinn. Déi aner? Dat verstinn ech awer elo guer net. Jo, da mellen ech mech alt emol do, ne? Oh so, dat doten ass awer elo e bëssche vill beieneen, ne? Jo, mee wat soll dann elo geschéien? Mir hu jo mol keen Daach méi iwwert dem Kapp. An ech weess och net, wou déi aner sinn. Bloen Damp an blo Luuchten an alles huet hei gedréint. Mee wéi kann dann en Haus einfach esou ofbrennen? Oh Tatta, also wierklech, Jo, mee. Oh, du kanns engem awer e Schreck ajoen. Ech weess net. Mee Haaptsaach, dir ass jo awer näischt geschitt. Näischt geschitt? Ma ma du bass awer gutt. Jo, jo, an déi aner? Dobei hu mer ëmmer ganz gutt opgepasst. Oh mei, oh mei, komm, dat do, mä dat ass d'Opreegung. So, a wéi laang hunn ech elo näischt méi vun dir héieren? An dann dat do. Oh, muer, muer, Tatta Lucie, ma muer fanne mir eng Léisung. Du hues dach bestëmmt eng anstänneg Feierversécherung. Ma da gesi mir, wat mer kënne maachen. Wat soll ech da mat enger Feierversécherung? Mee et ass jo net mäin Haus. en Altersheem kritt der mech awer och net. Do kënnt een ni méi eraus. So, weis emol déi Kaart heihinner. Ech muss dach wëssen, wou se mat deenen aneren higaange sinn. Komm, du bass jo lo ganz awer duercherneen. Kaz, ma déi fanne mer erëm. Wie schwätzt dann lo vun der Kaz? Ech mengen dach de Fonsi, de Leo mat d'Marie-Helene. Oh, lo ass awer Schluss, Tatta Lucie. Komplett ënner Schock. Du bass jo lo mol hei. A muer, muer gesi mer weider. Oh Mamm, an ech muss de Moie sou fréi op de Büro. Ech hunn eng wichteg Konferenz. An dann och nach mäi Rendez-vous den Owend. Da maach der elo mol awer ëm mech net grad esou vill Suergen. Weess de wat, ech waarden elo hei, bis du erëm bass, ne? Bis, bis dohinner weess ech och vläicht, wat mat deenen anere lass ass. Oh Mann, mir ass et net richteg geheier. Dobei ass eis nach ni esou eng passéiert. Du mengs, dir ass nach keng esou eng passéiert? Oh Tatta, ech weess jo, dass dat doten dech elo hei alles matgeholl huet. Da pucht ee jo och mol esou munch Saachen duerchernee, gell du? Weess de wat, ech maachen dir elo mol eng gutt Taass Téi, awer mat enger Valium dran. Ënnerstéi dech! Ech loosse mech dann net vergëften. Wann s de allerdéngs esou eppes Klenges, méi Héichprozenteges häss. Vu mir aus, op e bësselche geet et jo och net méi un. Kuck emol do, Tatta. Hei, domat geet et dir elo geschwë vill besser. Oh, ech wosst, dass du mech net am Stich géings loossen. Voilà. An eiser Famill, do konnte mir ons ëmmer een op deen anere verloossen. Bis op dat Lout op d'Jeanny, he? Also dat, dat huet senger Liefdag net an eis Famill gepasst, he? Mee wat huet d'Tatta Jeanny lo mat där ganzer Saach hei ze dinn? Vergiess et, vergiess et. Et kann, et kann awer vu Gléck schwätzen, dass dat hei de Mond gehalen huet. D'hätt senger Liefdag mengem Brudder seng Pensioun net kritt. An nach esou Saachen net. Weess de wat, rascht du mol e bësselchen an dann, da léiss de d'Tatta Jeanny a Rou, well déi, déi lieft lo hiert Liewen. Jo, vu mir aus. Sou, du muss awer soen, dass ech nach gutt hei uewe sinn. Du, ech hat deng Adress nach do gespäichert. Dee louter Pompjee, dee wollt mech per force an esou en Heem féiere fir al Leit, stell der dat mol vir. A do ginn ech ni hin, ni. Och freck, awer grad elo, Grad elo, wou mir eis sou gutt an der WG agelieft hunn. Super! Hei dat doten, dat ass wéi e Sechser am Lotto. Zwee Joer, kee Piipches fuert an dann esou e Kaddo. D'Haus verbrannt. Jo, wat soll ech da maachen? Mee déi Déi kann dach net hei bei mir bleiwen! Nee, nee an nach eng Kéier nee! Muer, muer fueren ech mat hir! Oh merde, ech muss um 7 Auer um Büro sinn. E schéine gudde Moien, léif Nolauschterer dobaussen am Radioland. Dir sidd ageschalt um zweete Programm vu Radio Boussen. Et ass ganz genee hallwer 7 a mir schalten elo direkt an de Studio zwee fir déi lokal Noriichte mam Trixi. Jo, och ee schéine gudde Moie vu mir. An der Nuecht gouf et op der A 7 eng vum Procureur ugeuerdert Alkoholkontroll op der Héicht vum PK 13. Hei hu 27 Chauffeure misste blosen, keen Test war positiv. An de Kromme Längten dann huet en Haus gebrannt. 3 eeler Persoune koume fir eng Kontroll an d'Spidol. D'Brandursaach ass nach net gekläert. Soubal mir Geneeëres wëssen, hale mir Iech wéi gewinnt um Lafenden. An elo fuere mir weider mat Musek, fir Iech an den Dag eran ze begleeden. Da géi dach erop! Net z'erreechen, natierlech. Bon, dann eben SMS. Meng Tatta ass op Besuch. Een Noutfall. Këmmert eech ëm si a preparéiert alles fir den Owend, sou wéi ofgemaach. Et voilà. Äddi Tatta, an da méchs de, dass d'Kierch am Duerf bleift. Komesch, d'Dier war guer net zougespaart. An d'Luute sinn nach un. Ka mir jo an sech egal sinn. Tiptop, d'Bud ass awer scho geraumt. Ma da man ech mir et mol nach e bësse gemittlech. Bësse Musik. An eppes ze drénken. Lo misst awer na grad ee kommen a mengen en hätt et besser wéi ech. Sou, lo hält deen och mol de Bak. Do ass dach een. Oh. Dat do ass awer elo den Hummer. Wat maan ech dann elo? d'Haus hei geschlach. Déi ass hei agebrach! Roueg! Ganz roueg! Keng Beweegung! Wann Dir elo schéi roueg mat mir rausgitt, geschitt Iech guer näischt. Ech ruffen och keng Police. Näischt! Guer näischt! Dat heite bleift hei! Ech, ech ginn net an esou en Altersheem, hues du héieren? Oh, hu, hu se dech elo geschéckt, hä, fir mech sichen ze kommen, wéi? An du gees mat! Oh, wo ech bleiwen hei! Déi al huet se awer net méi all. Maach déi Dier op, soss ruffen ech awer d'Police! Oh wat du! Dir war da richteg hei! Jo! Wat ass dann nëmmen lass hei? Ech gi jo geschwë geckeg! Sécher! Wäert keen doheem sinn! Ech kommen! Dajee! Stell elo keng domm Froen, mir géife gären erakommen. Wat? Wat hätt der gär? Mir hunn déi Adress an der Klinik kritt. Jo, d'Lucie, dat ass schonn hei. Wee sidd Dir? Dat hei muss sech ëm en Iertum handelen. Hei ass d'Appartement vun der Madame Sarah Petry. Maja, da si mer jo grad richteg hei. Mee sot emol, wou ass et dann iwwerhaapt? Ween? Ma d'Lucie! Lucie! Lucie! Lucie, wou bass de? Gesäit der net sou schlëmm aus wéi mer geduecht hunn am Ufank. Awer. De Kessel war net un, he? A mir sinn hei net bei der Stëmm vun der Strooss. Sot emol, dir do, lo dréit dir déi Stëmm emol e bësse méi kleng, he? Dat hei, dat si meng Frënn. So dir wäert schonn net unhuelen, dir kënnt eis elo zesummen esou abunkeren. Oh nee, da hat der iech awer geschnidden. Dat wollt mech fortféieren. Wat gelift? Jo! Also, dat géif ech awer mol gäre gesinn. Dierf ech mech virstellen? Mäin Numm ass Fons, Fons Malger. An dat do ass den Här. Ech, jo, Leo, Leo Scholtes. An dat hei, a wou ass dann elo d'Marie-Helene? Dat war dach virdrun nach bei eis. Ass et am Feier erëmkomm? Oh! Also dir hätt awer och roueg kënnen op mech waarden. Ech klammen a kee Lift, Dat wësst Dir dach. Marie-Helene, Gott sei Dank, dir ass näischt geschitt. Kanner, elo si mir erëm komplett. Also, mir hunn eis net ginn, bis mer déi Adress hei haten. Bleiwe mir dann elo all hei? Jo, Natierlech bleiwe mir hei. Jo, bass de sécher? Wee wunnt da soss nach hei? Mir a meng Niess. Oh, wéi ech hatt kennen! Ma dat freet sech awer och emol driwwer, dass et e bëssen Ofwiesslung huet. An, an, an sou laang dauert et jo och net geduer. Oder, oder ass et, ass et awer méi schlëmm, hä? Sot emol, Hutt Dir, hutt Dir nees erëm eng Kéier heemlech Schnetti gebrannt? Bass de da wuel roueg? Jo, mee. Also, mir wësse jo selwer net, wat esou geschitt ass. Awer no der Klinik war de Leo an ech kuerz bis dohinner. Wou, an d'Haus? Jo, jo, jo. Also, 't ass Alles an der Rei, mir hunn alles am Grëff, do fënnt keen eppes. Glécklecherweis stung den Trakter am Schapp a mat deem si mer du heihinner komm. Wat eng schéi Geschicht! Do ass d'Dier. Hei sidd der op jidde Fall am falschen Appartement gelant. Wann ee sollt falsch heibanne sinn, ma da sidd Dir dat. Lo botzt Dir mol d'Blat, hë? Komm. Deem steet elo guer näischt méi am Wee. Mir gi ganz gutt alleng eens. Ëm eis braucht Der Iech keng Suergen ze maachen. Jo, mir liewen nämlech zesummen an enger WG, wann Dir iwwerhaapt wësst, wat dat ass. Dat ass mir Schäissegal! Ech botzen hei net d'Blat, ech botzen hei dat Appartement. Botzen? Jo. Ech duecht, dir wäert sou eng Assistante spéciale. Dir misst eis iergendwou enzwousch ënnerdaach bréngen. Ech sinn net Spécial? Nee, ech sinn hei d'Botzfra. Ma ech ruffe mol der Madame Sarah un, si kritt jo e Schlag hei mat iech. Esou, dat ass d'Botzfra. Dann ass alles kloer, alles. Komm, komm, dir braucht elo guer kengem unzeruffen hei. Dat ass alles gekläert, alles. Hënt mat menger Niess. Oh, Kanner, dat huet mech mat oppenen Äerm opgeholl. An eiser Famill, mir hunn nach ëmmer zesumme gehalen, a gudden wéi a schlechten Zäiten. A meng Frënn, ma dat sinn och seng Frënn. Da froen ech mech elo zwar, wou dee Problem soll sinn. Ma mir huet keen eppes dovu gesot. A wou wëllt der dann iwwerhaapt all hin? Och, Jëfferchen, leet dir ärer Kapp a Rou, mir gi schonn eens. Sou, Kanner, an elo, lo huele mir déi Wunneng hei emol ënnert d'Lupp. An da ka jiddereen sech e gemitlechen Eck eraussichen. De Hond huet ëmmer sou gutt Ideeën. Oh, hei geet et d'Trap erop. Dat ass bestëmmt de Späicher. Marie-Helene, dat nennt een e Retrait. Do kanns de dech zeréckzéien. Ah, oh, da ginn ech dat elo mol kucken. So, hei hu se zwou Toiletten, eng mat engem Deckel an eng ouni. Mee dat ass him awer wierklech gutt gefall hei. Marie-Helene! Jo? Dat do, dat kann awer elo nëmmen e béisen Dram sinn. An aus deem muss ech all Moment erwächen. Näischt. Wat maan ech da lo? Ech muss den Ben uruffen. Hallo, ech sinn et. Ben, et ass eppes geschitt. Du muss direkt kommen. An ech weess och net, ob eise Plang nach opgeet. Ech ka lo nit schwätzen. D'Feind huet nit. Ech? Nö, ech si ganz normal. Komm heihin, da verstees de alles. Mee pass op, du däerfs net schellen. Klapp dräimol, da weess ech, dass du et bass. Allez, bis dono. Ech gi mol no der Kiche kucken nach ass eppes. Wat soll da sinn? Éierlech gesot, hä, fir fir esou eng Botzfra wéi wéi dir eng wëllt sinn. Fannen ech gëtt hei wéineg vill gebotzt, he? Fannt der? Oh! Ech menge ganz, ech schwätzen emol mat menger Niess. Ma dach, dach, dat kann Iech elo fräi ginn. Ma schliisslech si mir elo hei. An ech soen Iech eent, mäi léift Meedchen, Eise Fons an de Leo, dat sinn der zwee wéi an Kesselcher, déi halen eis WG picobello propper, he? Meister Propper putzt so sauber, dass man sich nicht spiegeln kann. So, dat war awer just e Witz, oder wat? Also wann Dir éiere wëllt gären hei bleiwen, da musst Der Iech un esou Saache gewinnen. Hues de déi Buedzëmmer gesinn? Ma jo! An déi Dusch! Oh freck! Kanns du. Ech keen Zwang hei! Nee, nee. Schéin! Tiptop! Hei kënne mir bleiwen. Mä ech huelen de Schnapsdeeler mat op. Net dass mer ee voll dervu gëtt. Zäin. Gees mat, Leo? Oh, Sarah, hei do bass de jo schonn. So, da kann ech dir elo direkt meng léif Frënn virstellen. Ah, Lucie, schéin. Wéi ech gesinn, hues du d'Marianne scho kennegeléiert. Jo. Also ech kommen nëmme ganz kuerz op de Sprong eran. Ech hat jo de Moien net mat deem ganze Stress mäi Laptop vergiess an ouni dee sinn ech komplett opgeschmass. Madame Petry, uewen op do! Ah, Dir sidd uewen am Gaang ze botzen? Mä da bréngt mer en erof. Ech muss nach bis an d'Buedzëmmer, ne? Jo. Sou, a wat soll dat Gerëmpels dann hei? Ma jo, Här Tatta! Da begann dich, ech hu keng Zäit. Sarah. Tatta Lucie, de Nomëtteg kommen ech rëm nees zréck. An da kucke mir, wat mir alles mussen ënnerhuelen. Ech schalten dann och den Agent vu menger Assurance an. Oh, ma du Trampel do! Da pass dach op! Du häss mech bal ëmgehäit. Lucie? Lucie, hei kanns du déi Tut do mol mat eropbréngen. Du muss dech jo awer och mol anstänneg undoen. Ass do mei Gezei dran? Jo, jo. So, hei uewen, do ass et immens. Zwou flott Kimmercher, eng Dusch, hei do ass masseg Plaz fir 4 Leit. Ohoho, do si mir gutt gefall. Dann léiert d'Sarah iech herno kennen. Tja, dat heiten ass grad dat Richtegt, fir hei ze bleiwen. Jo. So, Leo, wa mer bis richteg ageriicht sinn, da ruffe mer mol eng Reunioun zesummen, net du? Jo, jo, dat, dat maache mer. Jo, well, also mir mussen nach verschidde Saache reegelen, ne? Déi Fraleit maache sech esou breet, mir hunn iwwerhaapt keng Plaz méi an deem ganzen Déngen hei. Marianne, wou bleift Dir dann nëmmen? Ech si presséiert. Ech komme jo. Merci. Sou, an dann, da lëft der mol heibannen. Hei richt et dach wéi an enger Morgue. An jo, är Tatta, déi huet. Menger Tatta liest Dir lo all Wonsch vun den Aen. Hat mer de Rescht erklären ech Iech méi spéit. Et deet mer leed, mee ech muss erëm. Marianne, Dir denkt jo dru fir den Owend alles ze preparéieren, sou wéi ofgemaach. Jo, ech zielen op Eech, ne? Äddi. Äddi! Äddi, Sarah! Oh, nee! Dat do ass mir ze vill. Nee, lo huet et seng Louis Fittings Posch och nach leien elo! Oh, dat do. packen ech net méi. Oh! Neen! Oh, fir, fir iech ass dach elo alles kloer. Gitt, gitt elo är Kommissioune maachen. So, dann kaaft net ze klenglech an, ne? Mir hunn hongreg Männer am Haus. Dat do, dat halen ech am Kapp nit aus. Ech ginn! Op Är Verantwortung! D'Madame erwaart den Owend nach Besuch. Besuch? Jo. Oh, a ma dat ass schéin. Wësst der wat, ma da léiere mir deen och kennen. Loosst iech elo e bëssen Zäit, mir mussen dat jo elo e bësse Programméieren a preparéieren. Gitt elo, Äddi! Elo ass alles aus! Äddi hunn ech! Oh, Äddi! Äddi! Sou, dat wäre mer lass. Do hate mer awer erëm schéi geluusst, he? Jo. Hoffentlech fält et kengem op, wat wierklech passéiert ass. Doropper steet Prisong. Wann dat do éiere sollt riit ausgoen, da musse mer domadder ophalen. So, lauschter emol, huet dat Feier dir d'Gehier ewechgeblosen? A wouvunner solle mer da liewen? Déi kleng schwaarz Brennerei, dat ass dach awer och wierklech keng Doudsënn. Wann alles erëm opgeriicht ass, da fuere mer do virun, wou mer opgehalen hunn. Prost. Prost. Dat fält scho kengem op. Schliisslech hu mer jo keng Spueren hannerlooss. An d'Feier, dat hat och iwwerhaapt guer näischt mat der Schnapsbrennerei ze dinn. Oh, ech duecht, du häss. Ech mengen, ech weess, wat geschitt ass. Du? Jo, Dir däerft mech awer elo net vernennen. Komm elo, eraus mat der Sprooch! Majo. D'Lucie an ech, mir bake jo ëmmer déi kleng Kichelcher. Wësst der, déi vun deene mer dann ëmmer esou gutt drop sinn. Dat wësse mer, jo, jo. Du an deng Gëftmëscherei, he? Schliisslech hues de jo laang genuch an der Apdikt geschafft, he? Maja, an du wollt ech déi nach e bësse flambéieren, da si se nämlech vill méi aromatesch. An dunn Op eemol ënnert der Hott, du fänkt dee ganze Buttik u mat Flamen. An ech ergräife séier d'Cognacsfläsch, fir ze läschen. An dunn ass et awer richteg lassgaangen. Ech sinn nach séier erausgelaf an un de Rescht kann ech mech näischt méi erënneren. Réischt an der Ambulanz hu se gesot, Ech hat vill Chance gehat. Also hues du eis d'Villa ugestach? Mee ech hu jo awer nach versicht fir ze läschen. Jo, jo, mat Cognac. Ech froe mech wierklech, wat d'Assurance dozou seet. Hu mir dann esou eppes? D'Lucie, dat huet dach just d'Wunnrecht do am Haus. Et gehéiert dach senger Schwéiesch, mat deem hatt mol iwwerhaapt net méi schwätzt. Kanner, ech hunn alles do uewen nogelauschtert. Am Liewe kritt een ëmmer eng zweet Chance. Déi hate mer dach scho wéi mer eis WG gegrënnt hunn. Jo, mä da reeg dech elo net op. Ëmmerhin hu mer jo schonn erëm en Daach iwwer dem Kapp. Op alle Fall. Schéin a gutt. An als Iwwergangsléisung ëmmer besser ewéi näischt. Mee ech mengen, mir missten eis awer iergendwéi erkenntlech weisen. Kuck, an der WG hu mer jo och ëmmer eng Hand mat ugepaakt. Du hues Recht. Also, mir bleiwen op kee Fall hei um lidderegen Aarsch sëtzen, ne? Wann ech mer déi Saach esou ukucken hei, also hei bleift nawell eng Hellewull ze dinn, he? Kuck mol, wéi eidel ass dat alles? Weess de, ech hat dat och direkt geduecht, wéi ech komm sinn. Iergendwéi, hei feelt de Pep, Kanner. Mee déi jonk Leit vun haut, Déi hunn dat alleguerten einfach keng Zäit méi fir sech et gemittlech ze maachen. An esou geet et menger Niess och. Sot emol, ech hunn eng Idee. A wéi wär et dann, elo wou mir fir e Sträppchen hei am Haus wunnen, Ma da géiwe mir eis hei e bësselchen ëm den Intérieur këmmeren. Schliisslech hunn ech fréier am Monopol an der Dekoratioun geschafft. Oh jo, ma dat ass quelque chose. Nee, nee, kuckt Iech dat emol nëmmen un. Déi onméiglech Spiller do! Dat hei, wéi wann ee Moschter drop geschmiert hätt. Ah. Dat do, dat si bëlleg Kopien. Hei, déi liquidéiere mer mol schonn direkt. Jo. Mee ee Gléck, dass mir eis al Biller vum Schapp nach matbruecht hunn, du. Jo. Wat? Hutt Dir déi matbruet? Oh jo, an eise gudde Fotell an eis schéi Souveniren. Jo dann! Domat kréie mir awer hei schonn sou munches oppoléiert. Da kënne mer der léiwer Jëfferchen mol eng richteg Freed maachen. Ower kann dat elo frou sinn, datt mir hei sinn? Oh! Ma dat léisst uns onsem gudden Enn guer net méi an d'Wee geet zréckgoen. Elo, elo kënne mir mol weisen, wat mir nach drop hunn. Richteg, richteg. An, an niewebäi brenne mer nach e puer Fläschelcher Schnicki. Ja, an, an eise Meedercher hir ominéis Kichelcher. Déi verkafe mer als Amuse-bouche derbei, ja. Awer am léifsten net flambéiert. 't ass scho gutt, Männer. Mee op jiddwer Fall kënne mer esou wéinstens e bëssen zu de Käschte bäidroen, déi elo fir deng Niess duerch eis entstinn, ne? Hei, kuckt emol, Déi krut ech nach gerett. Hei ass nach eng gutt Ratioun dran. Maach lues, hä? Well dat geet uneen. Prost! Prost, Prost! Sou, huet et geklappt? Nee. Ganz sécher! Déi wäerte jo elo net nach ee schécke fir ons sichen ze kommen. Ech ginn net an d'Altersheem, dat wësst Der. Nee. Hei, reeg dech elo mol net op. Ech ginn mol elo einfach kucke wat do lass ass. E schéine gudde Moien. Hey, dir kënnt doch net einfach do erarennen! Hëllef! Du al Trutsch, léiss mech elo eng Rou! Hëllef! Gitt op d'Säit! Marie, hëllef! Marie! Wat ass hei lass? Wou ass d'Marianne? Allez, wou ass se? Eraus mat der Strof, mat der Sprooch, soss geet der Aler hei un d'Guergel! Hëls du déi Aen zréck, soss haen ech direkt dës Mauer dir déi Aen aus! Léiwe Jongen, esou ewéi dech hu mir fréier um ausgestreckten Aarm erhéngere gelooss. Mir si fräi Bierger a mir loossen eis net vun engem Schnuddler wéi dir op d'Nues räissen. Hëllef! Iwwerfall! Iwwerfall! Eran dermat! Eran dermat! Allez! Allez! Hei mat de vill eng gutt grouss Schnëss, do ginn der vill ran. Ran! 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 Oh, dat do ass awer séier gaangen. Nee, elo weess deen do zwar, wou e mat eis drun ass. So, mir kréien dat bestëmmt nach an de Grëff, he? Oh, mee Gott sei Dank, datt mir d'Kichelcher haten, soss hätte mir deen Décken do ni gepackt. Oh, mir ass et net gutt. Opgepasst, de Jeng kënnt erëm zou sech. Oh nee! Nee, nee, wann ech lief, keng Kichelcher méi. Näischt Gutts gewinnt, wéi? Lues, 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 lues elo emol, éiert et hei zu engem Mëssverständnis kënnt. Mir ginn net mat an d'Altersheem, ass dat elo mol kloer? Net mat an d'Altersheem? Dat do verstinn ech elo net. Dat ass och elo guer net wichteg. D'Lucie huet eis heihinner bruecht a keng 10 Päerd bréngen eis hei eraus. Hues du mech elo gutt verstanen? Ok. Leet äre Kapp a Rou, dir braucht iech em eis guer keng Gedanken ze man, well mir sinn nach tiptop fir eisen Alter a mir kommen nach wonnerbar ouni friem Hëllef iwwer d'Ronnen. A mir kënnen eis och nëtzlech maachen am Stot a mir falen och kengem finanziell zur Laascht. An wann eng Hand gebraucht gëtt fir unzepaken, mä da si mir do. Jo, dat ass jo gutt ze verstoen. Awer wat hutt Dir mam Marianne gemaach? Wat solle mir da mat deem gemaach hunn? Emma, dat ass fort! Sot, Dir kënnt och esou lues op Äre Sozialbüro erëm sëtze goen. Mir hunn hei eng Hellewull Aarbecht, dat gesitt Der dach. Oh Freck! Wat ass dann hei passéiert? Gell, dat heet iech awer elo vum Stull. Gell, mir, mir hunn nämlech Stil, net dir. Net dee bëllegen Dreck vu virdrun, mä deen ass dach just gutt fir zerhaen ze ginn an op den Tipp da. Oh mei, d'Biller! Ajo, hei, dat sot ech och direkt. Fort dermadder! Op den Tipp! So, Léo, hei, esou wéi déi do hu mir an der Spillschoul gemoolt. Jo, a mir kruten emol kee Stempel dofir. Elo gëtt et emol esou lues gemittlech hei. Fir den Owend musse mer alles op Héichglanz hunn. Mir kréien nämlech Besuch. Kommt elo! Do sinn se jo! Stopp! Fanger ewech dovun! Mir këmmeren eis schonn do drëm. Maach dech do drëm nëmme guer keng Suergen. Also déi do, déi si mir lass, éier dir déi iech ëm sinn huet. Vun eis aus kënnt der wierklech elo sou lues plënneren. Ma mir soen dem Marianne och Bescheed, dass der hei waart. An d'Marianne weess, dass mer hei bleiwen. Ass dat elo kloer? Also. Ka mer vläicht ee mer hëllefen hei? Ma ech si kee Mauliesel. Gell? Dat ass eng Iwwerraschung, net? Do bleift mir gläich de Verstand stoen. Marianne. 't ass alt gutt, dass du kënns. Du muss lo ganz roueg bleiwen. Déi Herrschaften hu mir alles erkläert. Si ginn net an en Altersheem. Ma dat weess ech dach. So, firwat hues du déi da scho erofgeholl? Ma dat war da guer net sou geplangt. Ech? Domadder hunn ech dach näischt ze dinn. Dat waren déi al do. Ech wollt soen, déi, déi all, all, alleguer déi léif fein Herrschaften. Da krus du bal ee Knuet an d'Zong, de du. Leo, mir ginn déi Tute scho sichen. An de jonken Här kann och vun hei verschwannen. Lucie! Ja! Marie Helene, da jee, da gitt e bësselche Gas, datt eppes an d'Kachdëppe kënnt. Mir komme jo schonn. Bleift net méi sou vill Zäit. Wat ass dann elo schonn erëm lass? Oh, 't ass erëm Stress. D'Marianne, dat packt déi Tuten net fir erop ze. Lo kënne mir déi eropschleefen. Ah, sou, sou gesäit et awer net aus. Bass du dann nach ganz bei Trouscht? Ech wollt der just soen, d'Operatioun muss op en aneren Datum verluecht ginn. Ma du bass gutt. Ech duecht, déi hätten dech iwwerfall. Iwwerfall? Weess du wat? Déi do, déi loosse mir lo séier verschwannen. Da fält de Verdacht op déi Oldien. So, wat man déi iwwerhaapt hei? Patten ewech vun deem Rebbi, hat ech gesot. Mir këmmeren eis schonn drëm. 't ass scho gutt, ech paken näischt un. Oh, dir sidd nach ëmmer hei! Dir gitt net op, he? Dobei hunn ech klipp a kloer erkläert, mir ginn net an en Altersheem. Sot emol, do ass d'Dier! An ech, ech gi mech elo mol e bëssen tässelen, dat ass mir einfach ze vill, dat do. Wann meng Niess awer kënnt, da rufft der. Ech muss jo awer dem Kand meng Frënn perséinlech virstellen, ne? Dat verstitt Dir souguer, he? Allerdings. Nee, also, hues du wierklech da Stëpp an den Oueren? Leo, pak eng Hand mat un. Komm, Wéi? Wat gëtt da lo? Wéi? Hëllef! Marianne! Hëllef mer! Marianne! Sou, dat hätte mer, he? Ja, dir, dir kinnt elo kache goen, ne? Allez, allez! Dajee, wa mer iech brauchen, da ruffe mer iech. Marianne! Marianne! Ja? So, wat ass hei lass? Wou kommen déi 4 al Verstëbstener dann hier? Ma keng Ahnung! Mee ech mengen, du hues Recht. 't ass dach déi Geléinheet. Du léiss déi Biller lo do matgoen a wann s du fort bass, schlon ech Alarm. Ech maa wéi wann déi Al eppes domat ze dinn hätten, da ginn déi verhaft a mir sinn se gutt lass. Richteg. Der Madamm erkläre mer dat den Owend. Jo. Hei, séier. Ma dann haalt dach eemol déi Dier op an huelt mer déi Tuten of. Vum zweete Stack erop ass jo awer schonn e Stéck an ech klammen a kee Lift. Wat laacht Dir da mat deene Biller do ronderëmmer? Loosst déi stoen, mir maan dat selwer. Jo. 't ass jo scho gutt. Ech muss souwisou lo goen. Oh, du bass gutt. Sot, wou sinn déi aner dann? Schlofen, déi hunn d'Box voll. An ech muss lo kachen. Majo, maacht dir dat. Ech sëtze mech déi Zäit op de Balcon a schnape bësse frësch Loft. Vu mir aus. Haha, et ass awer elo richteg schéin heibannen ginn. Nëmmen ee Gléck, datt mir esou vill aus dem Haus konnte matbréngen. Awer déi Biller do! Also déi si mir och en Dar am A. Loosst mer d'Dier op, ech si geschwënn erëm do. Jo, jo. Jo, hei fléien elo mol alleguerten op den Unhänger, datt nëmme kee Mënsch déi méi gesäit. Et fänkt awer bal un, sou richteg gemüterlech hei ze ginn. Et fillt en sech bal wéi doheem. Ma wou si se dann all? Do passt. Komm, sëtz dech. Ech fannen einfach keng Rou. Wann dat doten alt riicht räisst. Hoffentlech, well weess de, et ass awer e bësselchen enk dobanne fir eng WG. A mir hunn jo och nach déi Miess net kennegeléiert. Prost. Ass mer da wéi wann et iergendzwou heirëmmer misst sënn. Héi, héi, dir zwee do uewen! Huuh! Jo, do, do, do wénkt een eis. Wou? Do. Ech gesinn näischt. Ah jo, do! Ha! Huuh! Do. Wien ass dat? A wou soll ech dat dann no wëssen? Sot, ass hei d'Rue de la Paix? Dat, dat wësse mir net. Mir sinn net vun hei. Ma dach, dat ass den Numm vun der Strooss. Dir sidd ganz richteg hei. Fein, Jongen! Merci an ciao! So, so, Jongen huet dat zu eis gesot. Hues du dat matkritt? Jo, denkst du emol, wéi mir nach drop sinn. So, also ech hätt geschwuer, ech giff dat doten kennen. Oh, vu wäitem, weess de jo, awer mat deem ale Brëll. Komm, komm, hör elo net un, dat do, Dat ass nach winzeg 20 Joer méi jonk ewéi s du. Dat ass en anere Kaliber wéi eis Marie-Helene an eis Lucie. Ah, do hutt Dir Iech verfuusst. Sot mol, wien ass en anere Kaliber? Keen, nee, nee, nee. Männergespréich. Hei ass awer ëmmer eppes lass, hei gëtt et net langweileg. Vläicht ass dat do dem Lucie seng Niess. Maja, mee dat huet dach bestëmmt e Schlëssel. Sou mécht da keen hei op. Ech gi mol kucken. Ass dat Dingschtmeedchen do? Dat ass wierklech net op Zack. Saluti! Wéi? Ech sënn dach hei beim Petri, oder? Hallo? Ass keen doheem? Sidd Dir d'Déngschtmeedchen hei? A wou ass d'Sara? Dat weess ech net, an ech sinn hei net d'Botzfra. Sou geet et da mat Iech. Tjö, Dir sidd mer awer e Modell. An Dir eréischt. Abee, da waarden ech. Sot, ass dat do well de Mound? Hei, sou eng Biller hate mir fréier och doheem hänken. Jo, an déi sen haut e schéine Batz Sue wäert. Hey! Hei, do sinn jo och déi zwéi vum Balcon! A wat maacht Dir dann hei? Ech sinn de Leo. Leo Scholtes. Freet mech. Ech sinn de Fons. Fons Malger. Enchanté. A mäin Numm ass Joanna Garcia. Malger. Fons Malchi. Hey, tatsächlech alen Hummer! Du, a wat den Däiwel méchs du dann hei? Ech weess einfach net, wouhi mat iech. Dat gleewen ech der gär, 't si jo scho bal 50 Jar hier. Oh, kuck do, wéi d'Zäit vergeet. Dat do, dat hat ech awer net vergiess. Ech fänken och elo un sou lues mech ze erënneren. Ganz lues. Dräi, na? Jeanny. Jo. Palma. Ui. Premièresfeier! Jo! Oh wee, erënner mech net dorun! Kennt Dir iech wierklech? Jo. Jo, awer nëmme ganz kuerz, just eng Nuecht laang. Dovunner hues du awer nach ni eppes erzielt. Ass dat deng Fra? Nee, nee, vun eis ass kee méi bestuet. Nee, mir liewe just zesummen. Mir dräi hei beim Sarah. Ma jo, mir sinn nämlech verbrannt an duerfir. Ech weien elo nach just op meng Knies. Wësst der, ech sinn de Moien zu Palma fortgeflunn. Hu meng Bar do am Stach gelooss an nëmmen well d'Assurance mir ugeruff huet, ech misst dréngendst op Lëtzebuerg kommen, well wësst der, iergendwou hei am Ländchen hunn ech nach esou eng al Brak stoen an déi ass angeblech verbrannt. Oh, menger léiwer Schwéiesch dran. Eng Bar? Jo. Hues du eng Bar? Sou gesäit et awer och aus. Dir sëtt mer wierklech eng aartlech Equipe. Mee, mee ech muss elo eppes ënnerhuelen, well ech hu meng Zäit schliisslech net am Lotto gewonn. Mee, mee dat do ass jo awer de Comble! Kee Mënsch wäit a breet a meng Posch ass verschwonn. Hallo! Ass een hei? Hallo? Hey! Eent wéi dat do, dat huet an eiser WG nach grad gefeelt. Jo. Also, da kënnt der mech awer ofschreiwen. Ma dat do, dat ass dach e richtegt Flëntgewei. Ma wat fält Iech dann hei an? Geschwë maache mer en Hotel op. Wou ass meng Posch? Fons, Wou ass meng Posch? Oh, wie jäizt dann do esou? Ass d'Sarah do? Nee, dat doten, dat ass dem Fons seng Verflossen. Ee Moment, ee Moment. Du! Jo! A wat den Däiwel hues du dann hei ze sichen, hä? Lo gëtt et spannend. Elo méchs du. emol, kennt Dir Iech och? Oh, hues du deng Première och zu Mallorca gemaach? Nee, awer elo, elo gëtt hei eng Première gefeiert an elo geheit de Fons déi Hex do direkt zur Dier eraus. Pass gutt op, Meedchen, datt ech dech net virun d'Dier setzen. Schliisslech ass et mäin Haus, wou den Ooschter drënner verbrannt ass. Geet der lo vläicht Späicher liicht op? Jo, lo geet mer d'Späicher liicht op. Du! Du hues de Brand geluecht! Oh dach, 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 well du wëlls mech do aus deem Haus erauskréien. Dobei hunn ech Wunnrecht do op Lieweszäit! Sou, ass dat do deng Schwéiesch? Ha! Säi Brudder war ee vu menge Männer. Déi s du all ugeschoss hues. An de Fons war een dervun. Also ech wosst direkt, datt dat dote giff Ierger ginn. Wat wëllt Dir dann elo iwwerhaapt hei? Ma akasséieren! Wat da soss? Spréngt bestëmmt nach en décke Batz Sue fir mech eraus. An du, Lucie, du dees mer awer sou leed, well lo muss du kucken, dass d'eppes aneres fënns. Ëm Gottes Wëllen, da si mir jo dräi, mir dräi jo mat op der Strooss. Dat heescht, Dir hutt do zesummen an enger Kommun gehaust? Hahaha, dat kann ech jo lo nodréiglech nach vu jiddwerengem Loyer kasséieren, wéi? Dat huet sech an all deene Joren awer net fir 5 Su changéiert. Wat ee vun dir net behaapte kann. Also, ech verstinn iwwerhaapt näischt méi. Ass et vläicht méiglech, dass hei emol normal matenee geschwat gëtt? Also ech verstinn och net alles. Ech weess awer, datt ee mat eidelem Mo keng wichteg Affäre kläre soll. Oh, ma do huet d'Marie-Hélène allerdéngs Recht. Fält mer net liicht hei. Ma et soll net nach herno soen, mir hätte keng Manéieren hei geduecht. Mee du wäers dach elo net deem. Oh! Merci villmools. Dat do, dat hues du awer an deene letzten 20 Jär och nach net mat mir gemaach. Dat ass gär geschitt. Loosst iech se gutt schmaachen, mir hunn déi selwer gemaach. Ganz apaart. Wësst der, ech hu vun de Moien un nach näischt z'eesse kritt. Wéi ass et mat Iech? Eesst Dir näischt? Nee, nee, merci, merci. Mir hunn nach e Banquet den Owend. Jo, an duerfir wëlle mer eis den Appetit net verdierwen, ne Jungs? Exakt. Mee ass et net ze vill verlaangt, wann ech och nach eppes ze drénke géif kréien? Hu mäi letzte Waak de Moien um Flughafen ausginn. An elo? Lucie, kanns du de Schnaps mol mat rofbréngen? Ech si schonn ënnerwee dermat. Du kriss och nach gären eppes ze drénken, well dat hu mir och selwer gemaach. Dat ass dach, dat ass dach top secret! Jo, dat ass top secret! Hei, hei do. Jo, a wann dat doten alt riicht ausgeet. Hei. Wat en Usaz, ha? Ass extra gutt. Dat ass sou wéi wann ech dee lo giff kennen. Zu wéi vill si mer da lo den Owend? Ass et der Madame nit gutt? Där geet et esou gutt ewéi scho laang net méi. Ech wëll soen, se ass midd, he? Jo, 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 si hat e laange Fluch, gell? A mir mussen elo derfir suergen, datt se sech kann ausrouen. Maacht Dir Iech guer keng Misär derfir, gell Dir? Nee, nee, leet Äre Kapp a Rou. Gitt an d'Kichen a këmmert Iech ëm d'Iessen. Net, datt dat nach ubrennt. Wéi Der mengt. D'Madame Sarah misst och geschwë kommen. Ma si mol gespaant, wat déi heivun hält. Jo, mee wat maache mer dann elo mam Johanna? Johanna! Ma dat, dat huet der ons vun hei verschonen! Ma 't verschäisst eis dach eist ganzt Liewen! Domat hues de awer Recht. Dat huet nämlech schonn en Al op de Fons gehäit. Oh, op mech awer och, he? Jo, jo, ech hunn dat am Gefill, he. Da gëtt et elo héich Zäit, dass et hei entsuergt gëtt. Oh jo, also Kanner, mir sinn zwar verbrannt, mee mir sinn awer keng Gangster. Also wann ech dat Ganzt elo richteg verstanen hunn, dann ass d'Johanna Propriétaire vun eiser verbranntener Villa. Mhm. Awer ech hunn d'Wunnrechter awer. Mhm. Awer d'Wunnrecht an enger verbranntener Bud. Mee wat gëtt dann elo aus eis? Jo. Also hei leie loosse kënne mer et awer och net. Komm mir schléifen et mol bis op. Villäicht ass nach net alles verluer. Komm. Oh, et sidd dir awer zwee Léiwer. Net bei mech! Nee! Awer och net bei d'Männer. An dann? Jo, hei, Komm mer tässelen d'Duer an d'Buedzëmmer. Och Mamm, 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 wann dat do nëmme riicht räisst. Lee et an d'Bitten. Léit et un. Anstänneg. Um Gottes Wëllen. Komm mir gi bësse raschten. Dat dote si mir dach awer net gewinnt. Oh nee, also ech hat mer dat hei awer e bëssen anescht virgestallt. Mengs de ech net? Oh. Dat do gëtt et dach net! Se si fort! Schäiss! Lo hunn déi Al sech déi ënnert den Nol gerappt. A wat maan ech da lo nëmmen? Roueg, Marianne, ech sinn et dach nëmmen. Se si fort. Wou hues du se dann nach all? Ween ass fort? Ma d'Biller! A wéi erkläre mir der Madamm dat? Clift, Ma déi stoungen dach elo grad nach hei! Eben. An elo sinn se fort. Do hu bestëmmt déi Oldien Patten am Spill. Entweder déi säckelen elo d'Geld dofir an oder mir. Ma mir hunn dach deen Deal mat der Madamm. An deen, deen hale mir och an. Ech loosse mir vun deenen dach d'Geschäft net versauen. Et gëtt ëmmer besser. Wat soll da lo nach vill geschéien? Waart mol. Looss dat mol einfach meng Suerg sinn. Ja. Spill du einfach mat, egal wat geschitt. Versprach? Ech, ech. Marianne, kommt emol, hëlleft mir wann ech gelift. Ech si fort. Jo, jo. Ech kommen! An ass alles preparéiert? Ech si bësselchen a Verspéidung, ne? So, dat do, dat, dat ass jo awer elo net Ären Eescht. Mee, mee Dir sidd awer nach normal! Marianne, mee wat hutt Dir Iech dann heibäi geduecht? Ma näischt! Ma ech war dat dach net! Är Tatta ass zoustänneg fir d'Dekoratioun heibannen. Oh, meng Tatta, ma déi hat ech elo komplett vergiess. So, a wat, wat ass dann dat doten? Sarah! Oh nee! Ass et net schéin heibanne ginn? Tatta Lucie, ma dat doten ass awer elo einfach ze vill! Jo! Mee wat hutt Dir Iech nëmmen dobäi geduecht? A wou si meng Biller? Si, si hunn se! De Ben war ze spéit. Haalt de Mond, sot d'Tatta Lucie, mee du muss mir awer soen, wou méi Biller sinn. Mee kommt, wat reegs du dech nëmmen esou op? Mir paken dir bei allem gären eng Hand mat un. Meng Biller! Mee ech brauch meng Biller! Lucie, ass dat doten deng Niess? Jo! Oh nee, Mir gëtt et schlecht. Oh nee. Lucie, wat maache mer elo mat denger Niess? Mir kënnen dat dach elo net esou hei leie loossen, wann e Mënsch erakënnt. Jo, an der Bidde leit schonn een. Ech paken et bis erop. Hei, komm an de Balcon, do kritt et och frësch Loft. Dat deet em bestëmmt gutt. Vu mir aus. Jo, da komm mat em. Oh Mamm, um Gottes Wëllen, oh, au, packs dat? Jo, jo, oh, oh Mamm, Mamm, oh, lo trëppelt et mech och nach op d'Féiss, oh, oh. Ass et nach fir haut? Mir kënnen dach de Besuch net virun der Dier stoe loossen. Op Är Verantwortung! Hoffentlech geet et denger Niess awer geschwë besser. Mir wësse jo lo nach guer net, wéi dat hei weidergeet. Dat mécht näischt. Da loosse mer eis einfach iwwerraschen. E schéine gudden Owend, Dir Dammen. Moien. Aha, dat do ass awer e flotten. Oh, jo, jo, e richtege flotten Bouquet, merci. Oh, dat ass léif. Eigentlech hat ech geduecht, d'Madame Petry wier. Richteg, Mäin Numm ass Petry. Sot emol, an Dir, wie sidd Dir da, wann ech froen däerf? Pardon. Wilmes, Roland Wilmes. Mir haten dach schonn iwwer Mail matenee korrespondéiert. Allerdéngs hat ech mer Iech do e bëssen anescht virgestallt. Kommt, huelt Iech Plaz. Däerf mer Iech eppes offréiere fir ze drénken? Gëff em dach mol eng Chance! Merci, merci, dat huet nach Zäit. Allerdéngs hat ech gemengt, aus Ärer Mail ze verstoen, et géing sech ëm méi jonk Konscht handelen. Hat ech do éieren eppes Falsches verstan? Méi jonk? Mee deng Niess ass dach awer nach net al. Marie-Hélène, hal dach emol de Mond, du fäls mir ëmmer nëmmen an d'Wuert. Entschëllegt, mee et ass just elo mol fir d'Saach ze klären, Hutt Dir elo hei e Rendez-vous mat menger Niess? Ah, da sidd Dir guer net d'Madame Petry? Ma dach! Mein Numm ass Lucie Petry, ech sinn d'Tatta. Ah, hätt Är och gär Biller verséchert? Ha, da wësse mer elo mol wéinst firwat datt en do ass. Kanns du wierklech de Bak net halen? Wësst der, dass dat heiten. Huet Iech mol Plaz, jonke Mënsch. Et ass esou, meng Niess, dat ass komplett am Stress nämlech, well, jo, well mir sinn nämlech onerwaart op Besuch komm, wësst Der, jo, an duerfir ass. Fäerdeg? Nee! Ech duecht, well se do stinn. Wie jäizt dann do esou? Bonjour. Ech, oh, oh, et ass alles e Mëssverständnis. Sarah, wat ass dat gutt, dass du lo endlech op de Wee bass. Kuck, däerf ech virstellen, den Här Wilmes an d'Marie-Helene. Marie-Helene? Sou, a wat wëllen déi Herrschaften da lo hei? Dir, Dir sidd d'Madame Sarah Petry. Dir hutt mech dach heihinner bestallt, wéinst der Assurance. Ach, richteg. Oh Mann, dat hat ech elo komplett vergiess. Sinn awer och bësselchen duercherneen. Oh mei, oh mei. Ach, wéi schéin! Sou, däerf ech Iech an Ärer Sekretärin dann awer eppes offréieren? Pardon, ech schaffen eleng. Ah sou. Jo, a ween ass si dann do? Ma dat ass dach d'Marie-Helene, meng Matbewunnerin. Oh Sarah, du weess dach, d'Feier an der WG. Mir hunn dach keen Daach méi iwwer dem Kapp, du. Ech verstinn. So, bleift déi dann och elo nach hei? Oh, ech wosst et! Ech wosst, dass du mech verstoe géings. Oh Kand, wat sinn ech elo frou, dass du endlech erëm op de Wee bass. Well elo, elo kënne mir eis dann endlech ëm de Rescht alles bekëmmeren. Komm elo, Marie-Helene, komm! Mir wëlle jo awer déi jonk Herrschaften elo net stéieren, net du? Natierlech net. Hanneno léiert der dann de Rescht och nach kennen, gell? Jo. Nee, d'Fangeren ewech vun deenen do, déi sinn net gutt. Ok, alles an der Rei. Bon, da komme mer mol zur Saach. Also handelt et sech tatsächlech ëm déi doten Tableauen, déi Der gär verséchert hätt? Ëm Gottes Wëllen, nee! Also ech weess guer net, wou déi doten hierkommen. Dat sinn net meng. Dat sinn och net meng Miwwelen. Dir sidd jo awer d'Madame Sarah Petry. An Dir wunnt jo awer och hei. Dat ass jo awer richteg. Dat, dat stëmmt. Awer wou meng Biller sinn, ma dat weess ech mam beschte Wëllen net. An aner Wierder, sinn déi Iech gestuele ginn? Ma nee, dann nach net haut. Äh, nee, déi, déi sinn net méi do. Oh, dat heescht, ech kann also keng Assurance méi ofschléissen? Dat ass natierlech Pech. Jo, mee sou deier Stécker muss een natierlech och gutt ofsécheren. Hutt Dir da schonn d'Police alertéiert? Ma nee, ech hunn dat dach elo eréischt gemierkt. Oh mei, mee dat ass dach awer alles wat ech hunn. Hei, mir steet d'Waasser bis zum Hals. Tjo, da sinn ech jo wuel fir näischt komm, he? Allez, Ech ruffen elo mol d'Police. Nee, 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 waart emol. Vläicht huet meng Botzfra se och iergendswou higestallt. Är Botzfra? Mhm. Soll ech mam Iessen nach waarden oder kann ech eppes zerwéieren? Ass dat do Är Botzfra? Wat hutt Dir mat der Madame Petry hire Biller gemaach? Ech? Ma da frot mol déi al do uewen. De Ben war ze spéit. Hal dach de Mond! Sot, sidd Är och sécher, dass hei alles an der Rei ass? Hëllef! Dann hëllef nach eemol! Marianne, wat ass hei lass? Keng Panik! Mir kënnen alles erklären. Hëllef! Alles an der Rei, alles an der Rei. Mir hunn se just e bëssen an d'Bidde geluecht. An du bëssen immobiliséiert, wëll soss hätt si sech kënne verletzen. Jo. Wéi ass et dann och mam Iessen? Oh Sarah, gutt dass du endlech do bass! Ruff direkt d'Police! Déi louder Fraleit do, déi hale mech géint mäi Wëllen hei fest! Tatta Jeanny! So, du bass et jo awer wierklech! Jo. Mee ech duecht, du wiers zu Palma. Oh, Kand, wier ech och erëm gutt do! Mee déi louder Fraleit do, déi wollte mech mat hire Kichelcher vergëften an hir Männer hu mech mat béid Hänn un der Bidden ugestréckt. Just aus Sécherheetsgrënn. Si huet nämlech halluzinéiert. Also, et deet mer leed, Här Wilmes, mee ech mengen, hei stëmmt wierklech eppes net. Sot, mee Dir, Dir sidd dach d'Madame Garcia, d'Madame Joanna Garcia? Ganz genee, jo, dat sënn ech. An Dir sëtt der. Dat mécht awer laachen. Joanna? Ma dat heescht Jeanny! Mëttel Jeanny gouf et ëmmer genannt. Hal du däi freche Mond a këmmer dech ëm däin Numm, al Quisel déi s de bass! Also lo geet et awer Schluss! Lo flitt der geschwënn alleguer hei eraus! Dir sëtt jo dann deen Här vun der Assurance, gell? Ma ech war dach de Moie scho bei Iech um Büro, ne? An elo, lo sëtt Der wéinst menger hei. Wéi wäit sëtt Der mat där Affär vum Brand? Deen ass wéinst menger hei. Schliisslech wunnen ech hei. Hat ech mol geduecht, bis et bei Iech gebrannt hat, ne? Bon, ech wëll elo net stéieren. Also, wat d'Affär vum Brand ugeet, jo, do hunn ech eng gutt Noriicht fir Iech. Also, 't ass net esou schlëmm wéi ursprünglech ugeholl, he? Mee bon, d'Enquête, déi leeft nach ëmmer. Allerdings. D'Assurance, déi ass muer fälleg. Oh, wat heescht dat lo? Aha, dat, dat passt erëm bei hatt. Oh, géi dach! Ma da sinn ech elo mol gespaant. Marianne, sidd esou léif a maach déi Dier mol op, wann ech gelift. Wéi an engem Dauweschlag! Gëfteg! Oh, dir Herrschaften, deet iech nëmme keen Zwang un, hei ass fortgewéi. Mir woren nach kürzlech bei dem Trakter. Am Lift hu mer dunn déi sympathesch Damm hei getraff. Schéine gudden Owend. Et ass dat hei. D'Madame ass vum Office social. Si kënnt sech iwwerzeegen, dass mir gutt ënnerdaach komm sinn. Pardon? A wann déi doten elo en Hoer an der Zopp fënnt, ma da lande mir um gudden Enn awer nach am Auto. Oh, gëfteg da mol mat. reng Formsaach. Ech misst just hei mech e bëssen ëmkucken, sou bis op den éischte Stack, an eng kleng Weil an ärer Gesellschaft verbleiwen, sou alles iwwerpréiwen. Mee do ass der iwwerhaapt näischt op. Mir liewen dach hei, mir liewen hei wéi Gott a Frankräich. A mir hunn och bal näischt ze verstoppen. Géint esou e sympatheschen, charmante Besuch ewéi Ären ass jo awer och wierklech näischt anzewenden. Just eise Fraleit, deenen ass dat alt erëm net gebroden, net? Wonnerbar! Hei vu mir auser kennt der dee ganzen Ensemble, esou wéi en do ass, mat bei iech op de Büro huelen. Dat gesi mer nach. Nee, nee, also esou hat ech mir dat lo net virgestallt. So, wat hu mer dann do? Sot, sidd Dir och hei op Besuch? Also flott, hei ass ëmmer eppes lass. Iwwregens, ech sinn de Fons. Salut, salut, ech sinn de Leo. Bleift Dir och fir z'iessen? Firwat net? Op e bësselche geet et jo elo net méi un. Marianne, schëdd mol nach bëssche Waasser an d'Zopp, da geet et op alle Fall duer. Ma ech hunn dach guer keng Zopp! Maacht Iech wéinst menger keng Ëmstänn, ech iessen alles. Dat weess ech! Kennt Dir d'Botzfra och? Dat huet vläicht Hoer op den Zänn, he? Mee du huet awer näischt ze vill gesot. Mee maach dech näischt draus. Wann d'Lucie an d'Marie-Helene een net gebrauche kënnen, da misst der déi emol héieren. Mäi léiwe Jong. Sou, wier et dann awer ze vill verlaangt, wa mol ee mir giff erklären, ween dir zwee hei sidd a wat dir hei maacht? Ech hat dat dach scho gesot, ech sinn de Leo, Leo Scholtes. An ech sinn de Fons. Jo, an d'Lucie huet eis hei ënnerdaach bruecht. Mee sot emol, mir wëssen awer nach ëmmer net, ween dir zwee sidd. Oder hunn ech elo eppes Falsches gesot? Nach net. Ah. Et kann awer net méi laang daueren. Ech mengen, dat do ass d'Niers. Richteg, Dir Hären! Schéin! Sot, ech huelen dann un, dass meng Tatta Iech och nach hei aquartéiert huet. Hm. Sot, kann et sinn, dass all déi Leit géint Äre Wëllen hei am Haus ënnerbruecht sinn? Sot, hutt Dir éieren eppes mam Verschwanne vun deene Biller hei ze dinn? Wéi? Wéi, wat gelift? Wat solle mir? Also, ech weess och elo net méi, ëm wat et hei geet. Mee sollt awer eppes net stëmmen, dann huelen ech awer un, dass d'Madame vun der Assistance sociale dee Fall wäert séier kënne klären. Ech, ech ermëttelen am eegenen Interessi. Loosst mech wann ech glift meng Aarbecht maachen. Also ech fannen, dass dir laang braucht fir iech hei e Bild vun der Situatioun ze man. Jo, mä da gitt der emol erop, dofir sidd der jo schliisslech hei. So, an dir wësst wierklech net, wou déi doten alleguerten hierkommen? Ma nee, wéi ech erëmkomm sinn, du ware meng fort an déi al do. Ma déi al hu sech déi. Ech wollt soen, déi Herrschafte si jo hei ënnerdaach komm. Ech ginn da mol bis op kucken. Stëmmt eppes mat de Biller net? Dach, dach. Alles an der Rei. Also, sou wäit wéi ech dat do elo gesinn, sinn dat do richteg Raritéiten. An egal weem déi do gehéieren, déi do, déi sinn en décke Batz Geld wäert. Gees de da wuel? Déi louche bei eis Joer an Dag um Schap an elo geet nach et duer. Mir hunn alles matgeholl, wou net ofgespaart war. An am Schapp, do hat et jo net gebrannt. Elo kommen ech emol sou lues no. Da wären déi aner Biller verséchert gewiescht, éiert se verschwonne sinn. Da giff d'Madame Sarah Petry lo dee ganze Schued vun der Assurance ersat kréien. Mee där Fäll do hate mär schonn des Ëfteren, an do si mir ëmmer séier derhannert komm. Tjo, dofir ass et dann awer elo ze spéit. Geet et éieren ëm dat Geschmierzt, wat virdrun hei houng? So, mee, so, wou sinn déi iwwerhaapt? Mee do hate mer se higestallt. Ech hat nach zu deem Glungene gesot, e soll d'Fanger dervun ewech loossen. Sinn dann éieren nach Leit an deem Haus hei? Also elo geet et awer déck duer! Ma déi brauch dach elo net ënnert dem Bett erëmzekrauchen, fir ze gesinn, dass mir gutt ënnert Daach komm sinn. Also déi ass esouguer bis op de Schaf geklommen. Et ass dach alles an der Rei. Ech hunn do meng Direktiven. Ech misst nach just eng Kéier bis bei d'Häre kucke goen. Do, do wier ech awer gär derbei. Ech awer och, wa? A wat ass dann elo a zwee gefuer? Ma déi sichen no de Biller. Also, ech verstinn näischt méi. Et dréint sech ëm déi Biller, déi virdrun hei houngen. Dir wësst net zoufälleg eppes dovunner? Ma dach, ma ech hunn déi dach. Wat? Dir? Mee wou sinn se? Mee dobausse virun der Dier um Tracteur. Mee wat geet Iech dann un? Dir besetzt hei meng Wunneng, ech gi beklaut. Stopp! Dir weist ons elo mol direkt, wou déi Biller sinn, an duerno kucke mer weider. Allez hëpp, séier erof an de Lift! Ok, ech ginn an de Lift. Déi do ass net schlecht. Dat ass jo wéi e Krimi. Well wa mech lo net alles täuscht an ech gutt nogelauschtert hunn, ma tatsächlech, déi si mer jo de ganzen Zäitche sou kënneg virkomm, déi waren a mengem Haus, hahaha, da sënn et och lo meng Biller, haha. A mat deene sinn ech elo flott eraus. Besser konnt et mir awer net ergoen. Hallo, ass kee méi do? Ben! Ben! Jo, wou ass deen dann elo? Hei sinn ech. Waart, ech kommen direkt. Näischt. Ech hunn näischt fonnt. Déi si wéi vum Äerdbuedem verschwonnen. So, hues du se dann nach all? Wat soll déi Maskerad do? A wou sinn déi al? Déi zwee, déi sinn an der Dusch. Déi maachen sech schéi fir hire Banquet. Oh Marianne, also méi domm hätt et awer wierklech net kënne lafen. Iwwerpréift Dir och d'Personal? Nee, nee, nee. Nee, ech net, nee. Et war der Madamm schlecht ginn. Ech hat s'opgefaang. An du gutt mat der geknutscht. Mond zu Mond Beootmung. Do si se jo! Ech kann et jo bal net gleewen, si si erëm do! Lo ass alles fir d'Kaz. Ech wollt soen, Dir Här, Dir hutt keng Kaz, ne? Déi Herrschafte si wonnerbar hei ënnerdaach. Komm, ech muss da lo nees goen. Äddi! So, wat eng droleg Persoun, dass d'Milly an ech déi schonn iergendzwou gesinn hätten. Marianne, mir wieren da souwäit. Jo, dir kënnt d'Iessen zerwéieren. Schéin! Ech awer nëmme! Da këmmeren ech mech alt ëm d'Iessen. Mir fale jo soss geschwënn hei vun de Been. Dat do ass zwar. Ma dat do, dat sinn da guer keng Originaler. Dat do sinn tatsächlech nëmme bëlleg Kopien. Esou eppes ass kee rouden a kee wäisse wäert. Esou eppes braucht der mol guer net ze versécheren. Also fir mech gëtt hei wierklech näischt ze maachen. Allez, Äddi. So, et wier net wouer. So, a wou sinn dann elo eis Biller alleguer? Ech mengen, ech brauch eng Ballrian. A wat ass dann elo dat do? Hey, stopp, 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 stopp! Dat sënn Ierfstécker vu mengem Ex an déi stungen op menger Propriétéit, also sënn et och meng Biller. An domatter kommen ech lo wonnerbar iwwer d'Ronnen an och erëm zréck op meng Insel, well hei, hei hale mech keng 10 Päerd méi. An dir do uewen, gitt glécklech an ärer verbrannter Bud. A vläicht gesi mer eis jo enges Daags zu Palma. Ciao! Halt! Ma wat fält deem do dann elo an? D'Véi bleift der net fir z'iessen. Ma nee! Laf em no, et huet Biller geschoss! So, hey, komm eran, hey! Hätte mer net besser mat op Mallorca ze fueren? Direkt hannendrun!